Fàilte gu prògram 31. Welcome to programme 31. Tha Slighe na Gàidhealtachd, the West Highland Way, a' tòiseachadh an seo, ann am Muileann Gàidhe. It starts here in Milngavie, near Glasgow. I'm going to be making my way along part of it, and we're going to be looking at directions and how to say where things are. Look out for these people saying that things are near. Faisg air. Near something. Faisg air something. And also ri taobh, beside. Ri taobh something. Beside something. Càit a bheil Gavin, ma-thà? Tha e faisg air an abhainn. Sin e. Gabh mo leisgeul, a bheil fios agad càit a bheil Pizza Hut? Chan eil, tha mi duilich. Chan eil mi a' fuireach an seo. Gabh mo leisgeul, a bheil fios agad càit a bheil Pizza Hut? Tha e shìos an sin, faisg air an eaglais. Tapadh leibh. 'S e ur beatha. Faisg air an eaglais. Near the church. Faisg air an eaglais. Faisg air an abhainn. Near the river. Faisg air an abhainn. Halò, a Mhòrag. Halò, ciamar a tha thu, Anna? Chan eil mi dona idir, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha glè mhath. Càit a bheil thu a' fuireach an-dràsta? Ann am Partick. Càit ann am Partick? A bheil fios agad càit a bheil Sràid Havelock? Tha. Uill, tha am flat againn ri taobh na sgoile. Glè mhath. Tha mi duilich ach... Siuthad ma-thà, chì mi a-rithist thu. Chì. Tìoraidh an-dràsta. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fios agaibh càit a bheil Kelvin Drive? Tha, a bheil sibh eòlach air Queen Margaret Drive? Tha. Uill, tha Kelvin Drive dìreach ri taobh na h-aibhne. Tapadh leibh. 'S e ur beatha. An abhainn, the river. Ri taobh na h-aibhne, beside the river. Ri taobh na h-aibhne. An sgoil, the school. Ri taobh na sgoile, beside the school. Ri taobh na sgoile. This is Allander Water at the start of the walk. Near the river. Faisg air an abhainn. Near the river. Faisg air an abhainn. But beside the river is ri taobh na h-aibhne. Ri taobh na h-aibhne. Some words change after ri taobh. Èistibh a-rithist. Tha e faisg air an abhainn. Sin e. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fios agaibh càit a bheil Pizza Hut? Tha e shìos an sin, faisg air an eaglais. Tapadh leibh. 'S e ur beatha. Càit a bheil thu a' fuireach an-dràsta? Ann am Partick. Càit ann am Partick? A bheil fios agad càit a bheil Sràid Havelock? Tha. Uill, tha am flat againn ri taobh na sgoile. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fios agaibh càit a bheil Kelvin Drive? Tha, a bheil sibh eòlach air Queen Margaret Drive? Tha. Uill, tha Kelvin Drive dìreach ri taobh na h-aibhne. Tapadh leibh. To say in front of, you say air beulaibh. In front of, air beulaibh. And behind is air cùlaibh. Behind, air cùlaibh. Èistibh an-dràsta airson air beulaibh agus air cùlaibh. The West Highland Way was officially opened in 1980 and stretches for 95 miles to Fort William. Càit a bheil thu a' dol an toiseach? Feumaidh mi a dhol dhan bhanca an toiseach agus an uair sin tha mi a' dol gu Boots. Coinnichidh mi riut air beulaibh Boots ann an leth-uair a thìde. Ceart gu leòr. Tìoraidh an-dràsta. Gabhaibh mo leisgeul. Càit am faigh mi tacsaidh an seo? Gheibh sibh tacsaidh air beulaibh an stèisean, a-muigh an sin. Mòran taing. 'S e ur beatha. Air beulaibh an stèisean. In front of the station. Air beulaibh an stèisean. Dè an seòladh a th' agaibh? 3 Sràid Dalnair, Glaschu. Càit a bheil sin? Ann an Yorkhill, air cùlaibh Talla Kelvin. Ceart gu leòr. Am bi duine aig an taigh a-màireach? Bidh, bidh cuideigin aig an taigh fad an latha. Glè mhath. Tapadh leibh. Mòran taing. Feumaidh mi dhol air ais. Carson? Spaghetti. Seo. Gheibh mi fhìn e. Chì mi aig a' chàr thu. Càit a bheil an càr? Tha e air cùl na bùtha. Ceart. Air cùlaibh na bùtha. Behind the shop. Air cùlaibh na bùtha. Autumn is glorious on this route. As you can see, the changing colours in the landscape and the mixture of woodland, moorland and farmland give the walk a spectacular backdrop. Tha e air cùlaibh na bùtha. It's behind the shop. Tha e air cùlaibh na bùtha. Èistibh a-rithist. Càit a bheil an càr? Tha e air cùlaibh na bùtha. Ceart. Dè an seòladh a th' agaibh? 3 Sràid Dalnair, Glaschu. Càit a bheil sin? Ann an Yorkhill, air cùlaibh Talla Kelvin. Choinnich mi riut air beulaibh Boots ann an leth-uair a thìde. Ceart gu leòr, tìoraidh an-dràsta. Gabhaibh mo leisgeul, càit am faigh mi tacsaidh an seo? Gheibh sibh tacsaidh air beulaibh an stèisean, a-muigh an sin. Mòran taing. 'S e ur beatha. This section from Milngavie to Drymen is the main lowland part of the Way, and it follows old coaching roads, farm tracks, and even disused railway lines. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson air do làimh dheis, on your right, air do làimh dheis. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fhios agaibh càit a bheil Bùth Barrett? Chan eil, tha mi duilich. Rathad Ghleann Dail. A bheil fhios agaibh càit a bheil sin? Ò, tha, tha Rathad Ghleann Dail ann an Cross Park. Agus càit a bheil sin? Faisg air Asda. A bheil fhios agad càit a bheil Asda? Chan eil, tha mi duilich. Chan eil mi a' fuireach an seo. Feumaidh tu dhol dìreach sìos Dalmeny Avenue agus tha e air do làimh dheis. Tapadh leibh. A bheil e fada air falbh? Uill, tha e fada gu leòr. Mu mhìle. Tapadh leibh. Air do làimh dheis. On your right, or on your right-hand side. Air do làimh dheis. Fada air falbh. Far away. Fada air falbh. When Eilidh asked, "A bheil e fada air falbh?" Is it far away? The answer was mu mhìle, about a mile. Mu mhìle. Seo iad a-rithist. Rathad Ghleann Dail, a bheil fhios agaibh càit a bheil sin? Ò, tha, tha Rathad Ghleann Dail ann an Cross Park. Agus càit a bheil sin? Faisg air Asda. A bheil fhios agad càit a bheil Asda? Chan eil, tha mi duilich. Chan eil mi a' fuireach an seo. Feumaidh tu dhol dìreach sìos Dalmeny Avenue agus tha e air do làimh dheis. Tapadh leibh. A bheil e fada air falbh? Uill, tha e fada gu leòr. Mu mhìle. Tapadh leibh. Ò, haidh, Eòghainn. Dè tha thu a' dèanamh an seo? A bheil thu ag iarraidh obair? Tha. Uill, tha mi duilich. Tha mi a' tòiseachadh Diluain. Murt mhòr. Tha e 10 uairean. Am faod mi am fòn agad a chleachdadh? Feumaidh mi fònadh gu Màiri. Faodaidh gu dearbh. Tha am fòn a-muigh an sin, air do làimh dheis. Tapadh leat. Gabhaibh mo leisgeul. Càit a bheil na seacaidean? Tha, bidh iad shìos an sin. air an làimh dheis. Tapadh leibh. Here we are approaching the edge of the Glasgow Basin, from which streams flow to Loch Lomond. In that last scene, the assistant said, "Air ur làimh dheis." "Ur" is the more formal form corresponding to "sibh." Air ur làimh dheis. Seo e a-rithist, agus èistibh airson air ur làimh chlì. On your left, air ur làimh chlì. Gabhaibh mo leisgeul. Càit a bheil na seacaidean? Tha iad shìos an sin, air ur làimh dheis. Tapadh leibh. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fios agaibh càit a bheil na Corran Halls? Na Corran Halls? Tha iad shuas an sin, air ur làimh chlì. Ò, tapadh leibh. Cò às a tha sibh? Tha mi à Dùn Èideann. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig. Rinn sibh glè mhath. Tapadh leibh. Mar sin leibh. Mar sin leibh. Gabhaibh mo leisgeul, a bheil banca faisg air an seo? Tha, feumaidh sibh a dhol sìos an seo agus tha am banca a' chiad sràid air an làimh chlì. A' chiad sràid. Dè thuirt sibh? A' chiad sràid air an làimh chlì. Mòran taing, 's e ur beatha. Gabhaibh mo leisgeul. Tha mi airson a dhol chun an stèisean. Math leibh. A bheil fios agaibh càit a bheil an stèisean? Ò, an stèisean. A' chiad sràid air an làimh chlì. Air ur làimh chlì, on your left, or on your left-hand side. Air ur làimh chlì. A' chiad rathad, the first road. A' chiad rathad air ur làimh chlì, the first road on your left-hand side. Èistibh a-rithist. A bheil fios agaibh càit a bheil an stèisean? Ò, an stèisean. A' chiad rathad air an làimh chlì. Tapadh leibh. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil fios agaibh càit a bheil na Corran Halls? Na Corran Halls? Tha iad shuas an sin, air ur làimh chlì. Ò, tapadh leibh. Now my next stop is Gartness. Ò, gabhaibh mo leisgeul, ciamar a gheibh mi gu Gart an Eas? Tha mi a' coiseachd air Slighe na Gàidhealtachd. Gart an Eas, feumaidh sibh a dhol sìos an sin. Ò, glè mhath, tapadh leibh. To ask someone how to get somewhere, you say, "Ciamar a gheibh mi?" How do I get to wherever it is you're going? Ciamar a gheibh mi? Gabhaibh mo leisgeul. Halò. Ciamar a gheibh mi a Dhùn Èideann? Faodaidh sibh bus no trèan a ghabhail à Glaschu. Is ciamar a gheibh mi gu Dùn Èideann bho Ghlaschu? Feumaidh sibh bus no trèan a ghabhail. A bheil uairean nam busaichean agus nan trèanaichean agaibh? Tha. Sin agaibh iad. Tapadh leibh. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi gu Dùn Èideann? Feumaidh tu a dhol air an M8. Ma thèid thu sìos an rathad sin, chì thu an M8 air an làimh chlì. Mòran taing. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi chun na Barras? Ma thèid sibh sìos an rathad sin, chì sibh air ur làimh dheis e. Ciamar a gheibh mi chun na Barras? How do I get to the Barras? Ciamar a gheibh mi chun na Barras? In that last scene, the policeman said, "Ma thèid sibh." If you go. Ma thèid sibh. Èistibh a-rithist. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi chun na Barras? Ma thèid sibh sìos an rathad sin, chì sibh air ur làimh dheis e. Tapadh leibh. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi gu Dùn Èideann? Feumaidh tu a dhol air an M8. Ma thèid thu sìos an rathad sin, chì thu an M8 air an làimh chlì. Mòran taing. following scenes, look out for the phrase "Tionndaidh ris an làimh chlì", turn to the left. Tionndaidh ris an làimh chlì. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil taigh beag faisg air seo? Tha, tionndaidh ris an làimh chlì agus tha taigh beag dìreach air an làimh dheis. Tapadh leibh, tiugainn a ghràidh. Dè a-nis? Tionndaidh ris an làimh dheis. Càit a bheil mi a' dol a-nis? Tionndaidh ris an làimh chlì. Siùbhlaibh agus stadaibh aig an sgoil. Rinn sibh glè mhath an-diugh. Tapadh leibh. Tionndaidh ris an làimh dheis. Tionndaidh ris an làimh chlì. Tha e gu h-olc, Iain. God, feumaidh mi peatrail a cheannach. A bheil garaids faisg air an seo? Tha. Tionndaidh ris an làimh dheis shìos an sin. Ceart. Ma thèid thu seachad air an solais, tha e air do làimh chlì. Glè mhath. Tionndaidh ris an làimh dheis. Turn to the right. Tionndaidh ris an làimh dheis. And the more formal, tionndaidh. Tionndaidh ris an làimh chlì. Turn to the left. Tionndaidh ris an làimh chlì. Seo Gart an Eas, Gartness, the farm of the waterfall, Gart an Eas. In that last scene, the passenger said, "Ma thèid thu seachad air na solais." Seachad air na solais. If you go past the lights. Ma thèid thu seachad air na solais. God, feumaidh mi peatrail a cheannach. A bheil garaids faisg air an seo? Tha. Tionndaidh ris an làimh dheis shìos an sin. Ceart. Ma thèid thu seachad air na solais, tha e air do làimh chlì. Glè mhath. Gabhaibh mo leisgeul. A bheil taigh beag faisg air seo? Tha. Tionndaidh ris an làimh chlì agus tha taigh beag dìreach air an làimh dheis. Dè a-nis? Tionndaidh ris an làimh dheis. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson "Cùm ort". Keep going. Cùm ort. Ceart ma-thà, cùm ort. Tha thu anmoch. Tha mi duilich. Thòisich mi an-diugh. Càit a bheil an Guardian, eh? Ò, tha mi duilich. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi gu Murthly Avenue? Murthly Avenue? Eh? Uill, thèid dìreach suas an rathad seo. Chì thu eaglais air do làimh chlì. Cùm ort seachad air na solais. Tionndaidh ris an làimh chlì, cùm ort suas an rathad agus thig thu gu Murthly Avenue air do làimh dheis. Ò, tapadh leibh. 'S e do bheatha. Cùm ort dìreach suas an rathad seo. Ah, eaglais. Cùm ort seachad air na solais. Solais, càit a bheil na solais? Cùm ort. Gabhaibh mo leisgeul. Ciamar a gheibh mi gu Murthly Avenue? Tapadh leibh. Cùm ort. Keep going. Cùm ort. Gabhaibh mo leisgeul, ach ciamar a gheibh mi gu Drymen? Ma thèid sibh suas an rathad sin, thig sibh gu Drymen. Glè mhath, tapadh leibh. 'S e ur beatha. Thig sibh. Thig sibh gu Drymen. You'll come to Drymen. In these next scenes, look out for cùm ort agus thig thu. Gabhaibh mo leisgeul, ciamar a gheibh mi gu Murthly Avenue? Murthly Avenue? Eh? Uill, thèid dìreach suas an rathad seo. Chì thu eaglais air do làimh chlì. Cùm ort seachad air na solais. Tionndaidh ris an làimh chlì, cùm ort suas an rathad agus thig thu gu Murthly Avenue air do làimh dheis. Ò, tapadh leibh. 'S e do bheatha. Gabhaibh mo leisgeul, dè an uair a tha e? Cairteal chun 9. Ò, murt mhòr. Dè an t-sràid a tha sinn ag iarraidh? Sràid Wilton. Cùm ort. Sin e. Air do làimh chlì. Glè mhath. Gabhaibh mo leisgeul, ach a bheil fios agaibh càit a bheil Ospadal Ghart nan Úll? Tha, cumaibh oirbh sìos an rathad seo agus thig sibh gu stèisean pheatrail air an làimh dheis. Sin e, a bheil sibh ga fhaicinn? Tha. Tionndaidh ris an làimh dheis aig na solais sin agus tha an t-ospadal shuas an rathad sin. Mòran taing. 'S e ur beatha. Cumaibh oirbh. Keep going. Cumaibh oirbh. It's the more formal way of saying cùm ort. Cumaibh oirbh. Èistibh a-rithist. Gabhaibh mo leisgeul, ach a bheil fios agaibh càit a bheil Ospadal Ghart nan Úll? Tha, cumaibh oirbh sìos an rathad seo agus thig sibh gu stèisean pheatrail air an làimh dheis. Sin e. Cùm ort. Sin e. Air do làimh chlì. Uill, seo Drymen. This is Drymen and the end of my journey for today. At least I can now say I've done part of the West Highland Way, and who knows, sometime in the future I might complete the rest of it. An ath thuras bidh mi ann an Lodainn an Ear. Next time I'll be in East Lothian when we'll be planning a holiday. Until then, mar sin leibh agus oidhche mhath. In this programme, we introduced you to faisg air an abhainn, faisg air an abhainn. Ri taobh na h-aibhne, ri taobh na h-aibhne. Air beulaibh an stèisein, air beulaibh an stèisein. Air cùlaibh na bùtha, air cùlaibh na bùtha. Tionndaidh ris an làimh dheis. Tionndaidh ris an làimh dheis. Tionndaidh ris an làimh chlì. Tionndaidh ris an làimh chlì.